की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangladecór mazé foóila Hasina ye de asé 90 bari maijjé, yáto 100 bari maribó man lager. Añáttun ar onará beci buzóiya asó, beci murubbi ókkol asó, dhoóñr dhoóñr elóm ola asó. Mog bagire Ruáinggare dibálla ekkán hoór, Yuunore gosái dibálla Dhaka mazé miting gorí. Foitti raitor mazé de asé taráre héçe zana de Ruáinggare nibálla. Ruáingga aññí sóoli no faijjum man hoór. Añára Ruáingga báiyain ziín eçé izzorot óiyoré rifuzi boinnó. Tuáñralla bóli eddúr mamela solodde yián kiyá raikkó, nizor roton hoóde yián imanor dók. Tuáñrare zeçé nizaibó nizouk. Añárar Arkanot zaiyum de, añárar roton mazé zaiyum de hotá ibá hoibá de. Bangladecór kemor mazé zedún niki Ruáingga zati ókkol asó, gura, bura, nojuwan, héndilla tokka tokkar manúic, 40 bosóror dóri, 40 bosór, 40 bosóror óre óiye de no. 40 bosór dóri hímmikka zedún asó beggún zodi ek abase, añára beggún ARSA boni zaiyum boi, añára Mog bagir loi larái goríyum. Héen goddé óile tuáñra 100% hók faiba. Añárar ehón zalem ducmon óiye de Ruáingga koumore ekkuare hótom gorí diba. Mog bagi. Ín Mog bagi loi adde Bormá sorkar loi mile de kiyólla, ARSA tonzimore furaibólla. ARSA likin tonzim zodi furai zagói, ítarar bank balance baribó. Iya ítarar bank balance homi giyói. Mondur uttoror híine re ebbere mone hoilé zulum goríyaré fua biyabók. Héen hoódde kiyólla? Mondur uttorre añárar ARSA likin báiyaindóre ítara sóoillíl. Yíanolla hoódde yá. Ze tonzime niki Mog Bormáre dat báñga juab dibolla tíaiyé, deró muúmikká diboiyó. E tonzim íbar fisali lagiyaré ARSA ókkole Mog Bormá loiyaré uggúa óiyaré hodún zulum ókkol gorér, hodún hotol ókkol gorér. Bormár hókumotoré dat báñga juab dibo óilde Abu Ammar Jununi, ARSA likin. Ruáinggar bodola lor, Ruáinggar hók lor. Arkanor mazé góli Abu Ammar Jununi sáfor loiyaré ettefak ettehad óiyaré amir mani Mog Bormáre zetodin no maro, etodin honó tonzimoré Ruáinggaye saport no goríbo, no goríbo.